Soro O by orai. Soria A by aming. Rosi E by India. Dirigoi E by Ingbufang. Rosuo O by Uri. Dirgao O by What. Losori Ri by Rishi Sonasi. Li by Li Haibiam. A by Endul. Oi. O bo putla. O. Hingke ani dol rok norok angka khalayo naithokjabai khena hingke naithokjaka hingke o yago like ridi tei kwchago subscribe khlai di tei yang yagra phasingo bell tongo a bell o sini ridi gonta kiting khlaiui hingkai kwtal teibo nongni bagui tubui tongo abo joto ni sila sikang nongno nuknai aboni bagui hingke tei nung o video no naithokjaka hingke buino bo tohor di. Asik no hambai.